Pʋʋsa yãmba kelgdbã fãa gill kɛp sẽn be tõnd kelg zug tɩ yaa kɩba ne moorã wakat la wotone Savane TV tɩ na n dɩke n taas yãmba t'a zuraadã na n yɩ wotone yʋʋm 11 logr poore sẽn miki tɩ mansa naamã kella n da goeela ra yaa vɩ wotone bãng tɩ rɩta paama lɛta wakat kãngã tɩ bale lebga mansa naba sõora yiim soaba n wẽnem sɩɩsã ne goeela zug wotone maana b yik-kẽere yɩ tʋm tagb la kĩndã sẽn maan kasetã yẽ naoã pʋgã taabã n tɩ paam vẽenem tɩ bal yaa da-peelgo commune soolem wotone yẽ na n lem wilgmẽ tɩ nan talla taaba n tɩɩsã ne wala Sisili province n wilg bala tɩ mikame tɩ neb nins sẽn yaa koaada boto sẽn koode kuwã bãnda kuwã la zẽng sẽn pa rẽ b maanda yʋm kam fãa gill kɛpɩ wala b tõog n maan b raagb sẽn moon tɩ foaara woto n leb n tõoge n dɩk bãng n nen taaba tʋʋmdã leb n tʋmame neb sẽn tõog n dɩk pãnga paamame tɩ gale tẽngã zãadba tɩ maana kaset ne tʋʋmdã la pẽgba y na n rɩka kaset me n taas yãmb rũndã me y na n deega sõor n taaga tɩ yaa sig n vʋʋs naba sõore n be rogã pʋga yaa sã ne bãmba province solem tɩ kɩtaki sãbsa commune so wotone d pʋʋs lame naaba kan tɩ be tẽnga awo tɩ ka la bilf na n paama vẽenem ne yãmb tɩ bala wʋmame tɩ sãnemã tʋʋmd sababo zaam n daara y wis walle sã ne wala sig n vʋʋs la tɩ soolmã pʋgã beene d na n wa tõgame n paam vẽenem n dɩk n taas yãmb kala d pʋɩ ne taab kala bilfo barka rẽnde pʋʋsɩ la baraka zĩ-kãngã mosã la na yãnd sẽn tõog n wa sɩd kɩbɛ wã n taas yã pipi na n wilg lame bala tɩ sebgo na n mõn écrivain wã Adama Sigre lem yãndsame sã rɩ-bʋdbã taoore rũndã b yibeoogã meng wotone n na n leoke sã ne wala b sẽn wilg tɩ maana yʋl-yãng tʋmd wotone ne syndicat sulur sẽn moon tɩ CGTB rẽnd kɩtame tɩ sã n na n gese waoodg sẽd wa roogo sẽn boonde tribunal de grande instance wa rũndã yibeoogã menga bʋʋra tolg n talla pãng tɩ bale nedame ne sõngdbã le paase neb nins sẽn ning n wilg tɩ b ninga bãmb taalã bãmba neb sõngdba tʋlg n yɩ tak tɩ m tak wotone rẽnd b sẽn tõog n pak bʋʋda wotone b reng n da kosa n bala Adama Sigr ne sõngdba tɩ b bãngsa tɩ pa tõe tɩ sari wa ro-kãngã tõog n bʋ bʋʋda woto tɩ bale yɛla pa kẽnd sõmbo rẽnd kɩtame sari bʋʋdbã na n kelle n yãnd sẽn bal yɩk kãngã fãa gill kɛpɩ n wa wilg bala tɩ bʋʋda tõeme n kẽ mosã zulung pʋgẽ tɩ b tõog n bao yella võore Adama Sigrã wilgame bala tɩ yẽ pa mi sã ne wala yaa nins b sẽn dɩk n dog yẽ wã la yẽ sẽn mi bala sã ne syndicat wã pʋgẽ CGTB wã tao soaba Musa Diallo yẽ tara vẽenem bala t'a reega ligdi n yaa na tõog n zũnug tẽngã wotone la yẽ pa mi wakat ninga sẽn tog n dee ligdã la zĩig ning me a sẽn dee ligda wotone sã na n get nin-kãngã me sõngdba kella wilgame bala tɩ mikame tɩ yã wã yaa rõdg zãng fas ye a pa tar kaseto rẽnd kɩtame tɩ b na n lagme n tak taab wotone hali wa tɩg n tãage sar bʋʋdbã sẽn wilgi tɩ b na n yãnsa bʋʋdã n lebg n dɩk marsã kiuudã n 31 sẽn wate na n yɩ wakat ning mosã ne muda no-rɛɛs sẽn na n tõoge n talle saagr buud toor-toore tɩ d bãnge sã ne wa yella sẽn na n leb n kẽne zĩig ninga y na n wilg lame tɩ tõog n zabe ne wala tab wẽnga wotone zĩisã pʋsẽ n boonde tɩ jeune propre sans drogue wã y mikame bala tʋʋm kãngã sẽn yaa gilg n boond tɩ caravane tʋʋmdã a le tãsame n za wotone kɩtame tɩ b yãk rõndã yʋʋmdã koe-zig n na n sok n gese tõog n zabe ne wala tab wẽnga wotone a yũubã a zulg bud toor-toore tõog n bʋga kom-biisã nengẽ yam-bʋg la n na n dɩke la sagla bʋse la n na n tɩ n tõog n dɩk vẽenemã n taas yãmb rẽnd tʋʋm kãngã sã reem dɛmã oskimo sẽn sogenде yʋʋm kam fãa gill kɛpɩ b tõogame n seg kibã kɩtbã n na n wilg tʋʋmdã sẽn na n dɩke n na kẽnd ninga Daooda yaa moeoogo maana kaseto. Rapaganda wogo 2004-2005 wankata a wed yake n da tar zu-loɛɛg sẽn tũ ne draoogã sababo ad wãnkat kãngã ad neda lebg n paamda laafɩ bilf-bilfu b leb n sɩnga b yɩɩla wilgdame me t'a oskimo yʋʋm 11 tʋʋmdã ada sɩnga biis wommo d kelga yaa sẽn wed-raoogo tɩ b baoonda wed yak. Qui entendra ma voix, qui nous sortira de là. Mo menga ya mam zo a pẽnega maam conseiller maam tɩ centre n be boond tɩ INJOVI, Institut la Joie de Vivre, monsieur Comport centre. Donc depuis juin yʋʋm ning looga n be centre kãng pʋga la centre kãng yẽ sõngdame tɩ b bas droga rɩkre la depuis mam be centre kãng pʋga en tout cas m leb n wa m yĩnsẽ. La sɛ ne tʋʋmda sogenda Yusuf Sawadgo tɩ b baoonda Oskimo ad b wilga vẽeneg fasɩ tɩ bãmb tara akɩɩka tɩ b sẽn dat tɩ draoogã yũub kolg weoog Burkina Faso kaane ad rellame tɩ d wiskd menga ne saglsã bala yaa yẽ pʋgẽ la bãmba be be b neeme t'a wʋmda biisi b sã n tiki ne reem dɛm gãnda kãngã wed yak sẽn yit tɩ draoogã yũub pʋgẽ bilf bilfu. Tõnd rɩka kiis ka tɛka n tʋm ne rũndã wã laafɩ wã watame y laafɩ wã zoe n bɛ balame no rate tɩ droogã yaa problème yaa grave nid bãng n da sɩnga ye fo sãn sɩngame tõe me lebg n yi. Sãab commune coordination pagba taoor soab no-rɛɛsa a nooli nana ad pẽga oskimo yam yãkrã. Na n pʋʋsda barka mam togsg ne kom-bibiisã yaa tɩ droogã yel sɩd yaa toog Burkina Faso kaane a yela école wã surtout a ka naana ye n tẽed école paood sẽn ka be droge la d na n maana wãna n dat na n kosame ma rãmbã surtout tɩ kambã sã n wa yaa wotone bɩ b keng b meng n sõs ne kambã ka rẽnda tõnd yĩ maana woto tɩ kambã wa yaa droguɛ dãmba tɩ tõnd sã wʋm tõnd menga ka tɩ le yi yɛnga tɩ b weela mam biigã yũuda droge tõnd ka mi b na yeta soab ye a sã n wa yaa wotone bɩ d saglg kambã n sõs neba d sõs ne ba rãmbã tɩ b naag tõndo tɩ d saglgba tɩ b tõog n kolg weoogo ne droogã yũubu. Caravane Oskimo Tour Jeune Propre Sans Drogue a vũk 16 soabã a paka kʋɩlens marsã kiuugã rasem a yiibu yam décembre kiuugã rasem 61 2024 la na lebg n paga kʋɩlense la b na n gilga tẽmse wa Bãnfoora, Bobo Dioulasso, Zabré, Wayugi, Kupɛɛla n leb n paas kʋɩ-tẽngã. Ya ku banda ku la zẽng sẽn pa rẽ la koadba kell n yẽg meng wotone n konga le sãne wala sisili soolmã n kɩtame wala yʋʋm kam fãa gil kɛpb sẽn yãkd wakato n maane sãne tigr woto rõanda yʋʋmna b leb n tilemda lame n tõog ye tɩ wakato tẽngã zãadba sẽn tʋ maan kaset la b na n pẽgba la b wilgba la tɩ sõngdme na n tablame b tʋʋmna na tõog n kẽng taoore tʋmd n taga sible na kelse maana kaseto Abdula Kinda n na n kõd vẽenem. Rõanda yʋʋmda n tõkd naoor 11 soaba banda ku-kaoodba kuwa a nin-põmde tɛr kaoodbã sẽn be Sisili province pʋga rat yet leo zamaana sẽn sigend b rasẽn-daaga la kaoodbã sõora yɩɩda bãmb 15 sẽn paam kũun buud toay-toaya wa bilgã masin rãmb sẽn na yɩl n põmpd tɩɩmã sarɛtse a nin-teeda taaba sẽn sõngd koobã wɛɛngẽ kuwa kaoodb zĩigẽ yaa Suleman Dadiã n wa n tɩ nadg pãnga n yɩɩd b taabã province pʋg be bad yʋʋmdã pʋga bãmba sẽn ko kuwa a taa tɔn 45. Tɩ ne koara fãa gilli tɩ ne baoora wẽnd sõng rãmb bee yẽ tɩ m tɩ d sõng tõndo bala koadbã pa tar bũmb ye tɩ ne yaa nen-bãanega wʋsgo donc sõng n be tɩ n sõng tõndo tɩ tʋma kẽng tẽng taoore tɩ kom da kẽ Burkina Faso ye ne kob yaa sõma ne tõndo yaa sõma tɩ ne paam rãna a waoogame tɩ ne maam menga a ye yaa n paam woto sẽn paam n tɩ ta tõnd pita la bũmbu kuwã n paame. Min sẽn ning sẽn geta koobã yell a Ismaɛl Sõmbye bãmb sẽn zĩk b naoor n zĩnd zĩigã pʋg be b wĩnga b sũ-noogo a nin-tʋʋm ning sẽn tʋmda Sisili province pʋgã la Inusa Wedraoogo sẽn yaa sul ning sẽn get b bõn-buudã n yel Burkina Faso pʋg kaane wã a taood soabã b wilgame tɩ daar toor zall woto b sẽn yãke tɩ yaa kuwa pomme de terre la bãnda kuwa tigraagã a yaa bũmb sẽn sek pẽka. Tõog tɩ nebã rɩ tɩ tiga wɛɛngẽ wã yẽgã b tɩ tubercule namba syndicat man transformation a sõngda nem-buiidã neb rɩ tɩ seka wɛɛngã donc yẽ na n so tɩ d sõngame n modg n ko tɩ neb le sẽn wa n pa rat tɩ Burkina ra n ko tɩ rɩɩbã sɛkba bɩ tõog n bãng tɩ Burkin biigã me tõe me n tʋm tɩ rɩɩbã tõog n sek nebã fãa tɩ donc journée kãnsã buudu yaa sẽn na tõog n lebg n malsɛ bɩ bilgame tɩ depuis 91 la journée wã be bõe donc yaa relance buud la b wa wã n na n kõ n kɩs tɩ province ne région koodbã tõog n modgɛ leb n ko tubercule namba nukuwa tɩ tõog n sek Burkina Faso rẽmba. Société wẽnd waoog na bõos wẽnde tʋʋm noorã taood soaba a Mustapha Suili yɩ bãmba n yɩ tʋʋmda ba-yõkdga b wĩnigame tɩ bãmba sũur noomame a ne Sisili kaoodbã sẽn dɩk na-kẽnd n ning tɩ b kõt tɩ b kell n kẽng ne b tʋʋmda taoore t'a tara nafa. Fête de Yama a yaa bũmb président de la transition sẽn lebg n laase tõnd kooba n na n paasa pãnga tɩ yẽ na n yidg tõnd talemdã pʋgã yẽ na n yidg tõnd tʋʋm paalgã sã ne producteur dãmb nins me ka tõnd waame n na n kenga pɛlga n paas b raoodo tɩ yaa bũmbu n na n kɩt tõnd tẽngã avance wʋsgo yãmb maan gese tõnd sã n na n kõ ne tõnd kooba na n mikame tɩ tõnd pa na n leb n bao rɩɩb kɛɛng n deese donc rɩɩbã buud toor-toorã bee ka sã tɩ yaa nafa wʋsgo n na n yʋl tõnd Burkina Faso koma. D tẽeg yẽ n paas. T'a Mustafa Suili sẽn da yaa tʋʋmdã bã-yãkdgã yaa masi põmp sõor sẽn tar piiga la b rɩk n sagl Sisili provinsa kaoodb nugẽ tɩ fãa yaa sẽn na yɩl n yãagba la b keng b pelse tɩ b kẽng ne b tʋʋmdã taoore. Ina tala taaba n kẽnge hane gɩba kome noowã tɩ kɩtɛk yaa geere tẽngã pʋgẽ wilg bala tɩ neda n maan neerã la mao tɩ nin-buiidã tõog n zems taabã a paama yaood yẽme n kɩt b na n dɩk waoor wotone n taasba sẽn gom ne ning yella yaa geer naaba sõm koaad naaba tãng wotone tɩ bale b paama waoore b tʋʋm sõma la b mak sõmã yĩnga Burkina Faso na gãan bãane. Dẽnd yaa lame t'a suli sẽn boonde Collectif des associations pour le développement durable n tɩ wa nin-kãngã soaba toor zal woto Sidiki Kabre maana kaseto. Collectif des associations pour le développement durable tabisa b sẽn dɩk waoor kũunã woto ne n kõ sõm koaad naabã tãnga yaa sẽn na n wilgba tɩ tʋʋm sõnga sẽn wa n tɩ yɩɩdame sẽn maan moore wakat buud fãa laafɩ na lebg wa Burkina Faso wã a yaa bũmb nin-buiidã sẽn ne rɩle wa moon sẽn wilge tɩ f sã n saood n pa yẽd kilsgo a wata ne gĩimaara n so tɩ sula rãmb yiki ne b waoor kũuni n na n tɩ pẽge la b keng n na n pelse d na n kelga Salif Compaoré tɩ yaa bãmb la sulla taoor soaba. Tõnd me yãara yaa tõnd na n waooga neb ninsbã sã n nirgd b pãnga laafɩ na leb n wa Burkina Faso wã yaa kõt ne sõng me no kẽndre sẽn dɩke na n felicit b la a waooba na yɩl tɩ nin-bãmb dãmbã paas pãnga Burkina Faso tõog n leb n wa sẽn be zĩigã. Donc yaa rẽnda la tõnd wa rũnnã na n wa waoog sõm koaad naaba tɩ b yaa nid kãng soaba yaa ned sẽn sɩd yaa nin-tɩrga la le mood n sõngd président wã bala président du sã n yetɩ data laafɩ rũnnã neb nins bãmb be b taoore yaa président Ibrahim Traoré yaa sʋdaasã yaa VDP rãmbã yaa bãmb n yaa taoor dãmba tẽs kelbã fãa yaa ne yãade. Sẽn koaad naabã tãnga bãmb yẽ wilgame tɩ b sũur yaa noogo bala bãmb da pa mi tɩ tʋʋm n ninga b sẽn tʋmda a yaa bũmb sẽn na n wẽnd n tall yõodo b nifẽ ye tɩ b pẽgda la b ningd doose. Tõnd kotame tɩ Wẽnnaam kẽng ne b tʋʋmdã taoore wẽnna paas tʋʋmdã pãnga wẽnna yẽeg b ninsi wẽnna zems b taaba wẽnna kɩt tɩ tʋʋmdã kell n kẽng taoore sãn leb n yaa waoor kũunã a leb n nasda nanamsã fãa a yaa bũmb n paas tõnd tʋʋmã pãnga. Sẽn kell n tũ ne tʋʋm kãngã sẽn yaa waoor kũun tʋʋmda Collectif des associations pour le développement durable tãbisa b lebga nin-buiidã bool zĩigã pʋga tɩ b leb nug-nugu n paam lig-sõor sẽn na n ta tusa nu ne zaka tɩ b na n kõ VDP rãmbã la sodaasã collectif a wilgame tɩ rasem sẽn wate b na n leb n gesa tʋʋm ne dãmbã taaba n leb n tɩ waoogẽ. Y na n paa naamã võor pʋgã n tall n kẽnge sã ne mansa tẽngã pʋgẽ yeelame tɩ yaa wala sã ne zĩ-kãngã da pelg kome noowã n wilg yã tɩ n sɩng ne zaamẽ mik kamba la tɩ mansa naaba b wẽnemsame b naamã ger pʋg wotone tɩ sã n na n gese yaa mansa naba sõgre a yiib n soab wotone n so sã ne soolmã pʋg beene b sẽn paame tɩ b waoogba logr poore b yãka yaam n na n maane b yi-kẽerã n la wilgame bala tɩ bãmb naamã zãag pʋga b rɩta sado n na yel n tõoge n kɩt tɩ zĩisã zaɩbã a tõog n sa wotone ne tʋm taab la kĩnda maana kaseto. Yaa naba sõre 2 n ledg naba kaoong zĩigẽ man ledg naba kaoong zĩigẽ mansa naamã geer zugu tɩ yaa sẽn ta yʋʋm pisi la a yen-dõndã tɩ geerã ra yaa vɩɩgo la wẽnd la tẽngã nin-kẽemba b sẽn yik n dɩk b yaab rãmb sore n pẽneg moog naba bãoogo moog naab rɩka naamã n dog naba sõor zugu tɩ b wa zã mansã goabg la rɩtgo naba sõre 2 pʋʋsda nin-buiidã barka. D sẽn pʋʋs Wẽnnaamã poore d na n pʋʋsa pãng soaba a kug zĩisdbã fãa tõnd tẽngã sẽn yɩ nin-kẽemã pʋg-yãangã ra-sãngã bi-bɩɩga d pʋʋs n bee neb fãa tɩ moosã yeelame tɩ Abraham pa yã kãan-sõngo a pa yõkd rũng ye. B le talla b kosgo n pʋt neb soolmã n nin-buiido. Yaa d gã taaba yaa d maan taab suga la d yɩ noorã ye n yɩ sũurã yembre sẽn na yɩlɛ la d ba yire kẽng taoore tɩ koamba wubr sã n yaa sõma kẽngãngã wɛɛngẽ a pas n koosa d maan sugr ne ãdem-biig fãa n wa n tɩ yaa to-to fãa bɩ ninsaal fãa y sugr soaba. Naba sõor yi-kẽerã zãma wa yɩɩ sõor sẽn kõ bãng n sõde sẽn yi goabg la rɩtgo n na n wa pʋʋs naaba ne b zu-noogo. Wẽnna paas sũ-nooga wẽnna kõ naabã me tõogo tɩ a zã nin-buiidã wẽnna kõ a sugri wẽnna kõ nin-buiidã me sugri tɩ pʋg naaba. T'a yʋʋm pisi la zak tõnd pa tar naaba yẽnda yaa tõnd sũ-sãanga la Wẽnnaam boome tɩ rõndã yʋʋmdã tõnd tũud saam dãmb nao. Tũud yaab rãmb nao kẽng moonã b mengẽ d paama d fẽgd Wẽnde la d fẽgd pãng soaba kota Wẽnde tɩ Wẽnd maan tẽngã laafɩ n yols tẽngã tɩ loharem kẽ tẽngã tɩ paoom kẽ tẽngã. Fẽgd Wẽnnaam la d fẽgd moonaam ne a poore n yɩ sabab tɩ yella maneg woto wã d fãa sũur yaa noogo. Mansa kɔm sẽn be wogdgo wa association Wẽnd tõe a ne mansa karen-bi-kuda sulle d sẽn pẽnege b fãa pʋta tõnd b sũ-noogo. Bõosda Wẽnde tɩ Wẽnnaam kõb yũ-woglem la sugri la sũ-noore tɩ yãmb la sẽn ne nin-buiidã zãma wã yaa wʋsgo tɩ Wẽnnaam kell n zẽk b zugu wakat la wakat fãa. Naaba yaa ned sẽn dagem sɩng me a pa mi welgre datame t'a kell n sog nin-buiidã fãa gilli tɩ naag taab n kos Wẽnde tɩ d sã n naag taab n na n kos Wẽnde Wẽn-deedem. Mansa naaba sõore 2 maana doose n keng tẽngã tao dɛm pelse sẽn na yɩl tɩ b tõog n mao tɩ Burkina Faso paam laafɩ wã. N sɩng ne naaba n tʋ tãaga a poorẽ dãmba n yõ kogendbã buud fãa tõnd maanda doa n kõt-b la d kot Wẽnd tɩ Wẽnnaam kõb tõog tɩ b ree d yaabã soolem n kõdo. La nanan tɩ yɩ kẽerã yaa tigr pa sigl wotone moẽmbã tigsa taba mansa tẽngã pʋga nag pʋʋsgo n karem alkurãana tɩ fãa yaa laafɩ na lebg wa Burkina Faso. Sheikh Abdul Hamid Zungrana le mesere l'islam hane wala bi sin tere wa woto ne wala samman yom kam fangil kepe to na sonne taba absam mo ne ti conférence islamique l'islam son rize mbala an yi woto nan kil resane koisa ob sala la mesen kire ne tenga bitilam asin ya yondo la net kam fa sa daga da men nere tenga sambe kilam po waton tenga sandama de wakat kanga woto no wam tumna etum nan taga lagi Amadi Adama Soro manaka sito idna pa ma venam. Yaa sẽn tũud ne yʋmd fãa sos n yalengã n boond tɩ conférence la Cheikh Abdul Hamid Zungrana sɩg l'islam ba rõnda yʋmda yasa na n dɩk bãngre n pʋɩba yaa sẽn tũudi ne wala sogla l'islam fãa sẽn sʋm n sogle n paam wa kẽ ramadana no-loeer kiʋʋs sẽn zẽk n wa tõ wã ne laafɩ ne pʋgẽ b yalsem n wilgi yɛl ninsi l'islam fãa sẽn sʋm n bãngẽ n sʋm n gɩdga menga n pa tʋme na yɩla t'a no-loeera a tõog n yɩ sõma leb n wa yalsame na n gome Burkina Faso sẽn be zules ning pʋgẽ wã sẽn tũud ne tãnsem soodsa yella. B ra boonda sʋdaaya tɩ tãn-soaba tãn-soaba sãn dabd zab laagẽ ned n pʋgd ne bendre sãn da pʋgd ne longa la ned pʋgd ne zoobre sãn da boond tɩ ra zoobre tãn-soabdãmbã yaa sʋdaasã sãn ta n kẽ zab laagẽ n na n zabende fãn tẽngã la longa bɩ bendrã sãn wẽede n kengd tãn-soabdãmbã pelse n sõnd b penna n yikd b zutã n kõt b raoodo tãnsã boonda zɩɩm tɩ meenem no-raoog pɩɩm zabd sʋʋre n bom tɩ yão leb sɛka pisob lok wã tẽŋa koag lok tɩ wa zãnne sãn gom woto la b zugã sẽn yikdi tɩ b gat tã pãn kẽe laagẽ wã ne sʋʋsã n na n paam n de fãn fãa yam yʋr yĩnga la y maan lebg n zĩig roto wã bɩ sõsga zĩisi n dɩk koabg mɛga fo ka be zab laagẽ wã ye fo ka be de ye n zĩig yaa ges wɛ ba maan be zab laagẽ wã bãmba maanda bõe menga tɩ mi wa yeel ne ninga gom-minimã sẽn yaa wʋsga yaa kell wa ta teerã wa wilg toore tɩ yẽ me lebg buure yãmb maan ka tõe n kẽ naabãmb yaa bɩ maan ne sugla gom-gom sõma n kõb wɛ. Zĩigã pʋgẽ Alhaji Zuda Bubakar Sidnaba sẽn yaa Savan Media PDG wã bãmb me zẽka b koeese n pʋʋsɛ lislaambã fãa yil-kɛpɛ sẽn yɩ n na n kelg Cheikh Abdul Hamid Zungrana sõsga la b kell n bẽd beene n taas koeese. Yãmb moẽmba y tara bũmb n namsd mam yõorã n dat tɩ sãn tõe n bas yel-kãngã bɩ bas tɩ mam yĩm tɩ n paam yembre bal yãmb moẽmba yãmb yaa wa tɩɩga n yaa tɩ wamdga tɩɩgã sã n wa wʋme tɩ sebg wa tɩ tɩɩgã bila nan pa tɩɩgã biisã nan pa bɩ ye t'a sʋʋge a yaa bõne ne tɩɩga biisã rɩtba la rũndã yãmb moẽmbã tɩɩsa yãmb biisã sẽn sʋʋgda yɩɩda sãn bɩ tɩ n lot n tɩ tõnd bɩ tõnd bõe yĩnga yãmb zagda taab wʋsgo yãmba moẽmbã sã wa zabd taaba tõndã poorẽ dãmbã yaa wala pag ne a sɩd sẽn zabde tɩ kambã namsd to-to yaa wa tɩɩgã bi-kãsã sẽn lʋta ba goamd n yɩ tɩ yãmb noorã wã pa le sagn tõnde rẽ sotame dat tɩ tɩ taase moẽn taasã mõr sã wa gom tɩ pa zemse basɩ réseau sociaux wã sii basɩ telefõn sã sii. Bas-y radio wã ne television wã sɩɩ yik n babs yã soaba yaa yãmb ma-bi-taaga yaa yeel n ma-biigã zagla yãmb sẽn gom zaamẽ wã y tudgame maneg y gomda y toore dẽnd yaa toor kãngã la m datẽ tɩ Sheek a rɩk n taas lislaambã fãa gill kɛp tõnd sẽn tɛɛg b rãmbã pa tõnd teega yãmba wẽnna kẽesa no-loɛɛrã ne laafɩ wẽnna ket d paama yel-sõmde. Tʋʋmdã wa n kell n baasa ne doose la kosg buud toor-toore na n kos Wẽnnaam tɩ Burkina Faso lebg n wa a zaame nu-gãag zĩigẽ. Yaa kome biise n be sã ne rond-point la transition wã maood n bala na yel n kɩt tɩ bũmb da maane transition naama wotone b lem yaa koom-biis me sẽn be sulsmund association citoyen kɩkame n yiki n na n tʋma yʋlgemda tʋʋmde arrondissement yʋba pʋga wʋgd kaane rẽnd kɩtame tɩ sibrã sẽn log yãka log tor yirã yembre n na n tʋ nedg la kõm action woto na yɩ tɩ lolgem na a tõog n kẽ zamaana fãa gill kɛpɩ tʋm n tags digi kabre maana kaseto. Ad yaa yilgem tʋʋmde la kũm-bibiis ninsã sẽn be b rond-point de transition wã pʋgã maan veille citoyenne sẽn sigli tɩg n rɛl log-tor yirã pʋga sẽn leb n paasd b tɩ piis wotone wã yaa tɩ b zãn safã n koom ne safã n kɩda n leb n paas tɩɩda taaba n na n tɩ sõng log-tor yirã rãmbã d na n kelga Suleman Ouedraogo bãmb na n gom kom-bibiisã yʋʋr yĩnga. D mikame tɩ naaba capitaine Ibrahim Traoré yaa leader bedã bãmb yeelame tɩ d sõng taaba tɩ tẽngã meebo. Donc yaa yẽ n kɩt tõnd be rond-point transition maan veille citoyenne la mikame tɩ tõnd tʋʋm na ka veille citoyenne bala la tõnd zĩ yaa tɩ yũugu la sõasg bale tʋʋmã yaa wʋsgo kɩt tõnd yãk yam na wa yɩlg tɩ kẽnda log-tʋra yire. B sẽn tɩ maan tʋʋmda woto ne b kell n yãlsa beene n na n bool tẽngã taoor dãmb tɩ b maan b sẽn tõe fãa n sõng tɩ bonheur ville a paam log-tor yɩ bedre. Tẽngã taoor dãmb wẽnd b neng n ges bonheur ville tɩ bonheur ville yalmame la mikame tɩ CSPS ka be bonheur ville ye tɩ b ges n sõngdo tɩ d paam CSPS bonheur ville. Rɩd kom-bibiisã sẽn be bonheur ville rond-point de la transition pʋgã maan veille citoyenne da builigame tɩ bãmb sẽn maan wotone pa pipi la pa na n leb n yaool n me tɩ rasem sẽn wate yaa log-tor yirã to la b na n leb n yãk n tɩ tʋm yolgemda tʋʋmre. Wakata me tɩ na n degd sõor n taag mosã d rʋʋgã pʋga tɩ yaa sig n vʋʋs naabã sõore n be d rʋʋgã pʋga naaba le ning la kãnga laafɩ bala noogo d na n sõs ne taab rũndã wotone wã yaa tɩ sãn na n gese bãmb commune wã tẽng yʋr sẽn boond tɩ rõogẽ zaam n daara pa yɩ nana tɩ wis walle nem-bʋɩɩda ne sõng tɩ tẽngãanemã nambã sʋka vẽeneg fasɩ yaa bõe zĩnd be. Tõnd yika zaam yibeoogo n wa ne sɩrɛɛsã sẽn be taoorɛ tɩ minna mo-mil pʋgda parce min rem watame dat wa tʋm noogẽ tɩ wat m rã maana recherche. Min bʋg bisa golle. Bisa golle la m ne tõnd pa wʋm taabe pa tʋg tõndo la autorité nambã yeela tõndo tɩ la tõnd bas tɩ b maan recherche sã n saa tɩ seemi tɩ sãnem be be la me bɛg tɩ d wʋm taaba wala tõnd me tõnd mi yã n tʋm tẽnsã taabã b ne nebã rengd n wʋma taaba n wilg tɩ dakãngã la b kõ na n dɩ vʋt dakãngã daare d na n wa yeme tɩ tʋʋm kãngã tʋme tɩ fãa wʋm me tĩiri la sõma n yɩɩda la tõnd tẽngã b sẽn na n wa daar fãa sodaas bale pa wa tõnd tẽngã ne yẽsgo vraiment a yaa bũmb pa ta tõnd yam dẽn kɩ tõnd yik n na n baarb yetɩ pa tɩ kẽede sodaasã taa n pɩʋʋgɛ tõnd kẽng sẽn na n baarba la sɩrɛɛsã lebg ba tɩ yaa gaas lop bale hali n sek n yõg neba n ta ne piila yembre kẽng n tɩ pak n wʋse. B sãang pa maane. B sãamame parce que pãba pagba b yõ zãna zagsã noe zãng bɛd n maand nin-kãnkã yã b yõogame tɩ nebã namsa b meng la b kiisi na yɩl n paam tɩ la yõk zaka fãa ye b ne baood n da kɛg taaba loog been tɩ kẽ pʋg-yãng roogẽ n pãb pagb n kẽ pʋg-yãngã tɩ pagba zoeend tɩ kẽ pʋg-yãngã roogẽ tɩ b rɩk buudg n tees pʋg-yãngã n ta yʋʋm pis wai hatta fõbge. Donc gomna kaset beeme. Kaset beeme tara yõga film namba fãa be be lame témoignage be be lame. La sẽn na n baase zaam n daara b tõog n tɩlem na yã tẽngã pʋgẽ yẽ sãnem b maana wãna. Zala zaam n daarã b tõogame n sɩd n déplace mobile foreusã n ta b dat n sɩd ning n zĩnda n yals be n foore bõnda yembre la b lebg n looge zabrã zĩigã wa maaga la b lebg n loog wala le sãd yibeoogã ye wa rũndã yibeoogã ye waabo wala. La rũndã wã bʋʋd pa le zĩnde. Rũndã wã bʋʋd pa zĩnde koambã kẽngame na n tɩ sʋkba tõnd yeelame nam sɩ wat n bɩ tog tõndo pa tõe wã kẽnd n zĩig pʋgẽ tʋmdẽ n pa togsa zabre la be tɩ bãmba pa wa zabre bãmba wat wa me dat n foore n yãk tʋma n tog n gese est ce que b da kõ bãmba tɩ yaa sõma sãnem bɩ bɩ sãnem ka be tõnd me sẽn ges tɩ zaam situation pa yɩ sõma yĩnga tõnd maîtrise nebã parce que rũndã tõnd organise me baood na yiisb nebã ka ye tõnd pa gom nebɛse tõnd basb la sɩɩ wotone. La bõe la yãmb pa rat b tʋma? Tõnd pa rat b tʋma tõnd pa tar zĩis ye tõnd zĩisã fãa. Sãnamã sẽn wat n dat n tʋm zĩ ninga wã ne tõnd zagsã fãa naaga taaba. Tõnd zĩ koodsã ne tõnd zagsã fãa naaga taaba. Tõnd pa tar weoog sẽn ta 1 mètre carré me sẽn be weoogẽ n ta 1 kilomètre maan 500 mètre kɛɛngã n kaood tɩ pa beene. La sẽn yaa sẽn na n wẽrem sẽn ges sãnemã sã n beem bɩ ka be wã, yẽ me tɩ n sãama tʋʋmdã sɩdã. Bon, b seen firi bãmba yeel tɩ sãnem be be lame tɩ b rat n wa firi b rat n maana exploration n gese n wa n na n maana soabã sõmam tɩ b seen maan yẽnda bɩ b recense tõnd zagsã n maan fãa tũ n paam sɛbã n dɩk n tɩ kɩsɛ n paam permis d'exploitation. Al ke bisa gɔl sẽn sɩng tʋʋmã tɛka n tʋm tẽ ninsã fãa tõnd pa yãb n paam avantage dɩ la n paam problème nebã lebda poorẽ ka nebã pa kẽngã taoore. Dẽn wa b sã n mog mik tɩ sãnem bee beene wakat na wame tɩ yãmb yik la y bas tɩ yãmb zã. Ya tɩlɛ wakat kãngã ya tɩlɛ sẽn mik tɩ sãnem bee be la b na n yika yãmb tẽngã. La tʋʋm kãngã gubgda tẽmsã wãna. Tẽnsã yoobe rõogẽ kug-sabla mogdẽ tɩ b longo kub-noogo ne rõogẽ donc naam tɩ tẽnsã yoobe. Fãa yaa tẽms sẽn sakd sãbs commune. N sakd sãbs commune yaa tẽnsã naase la sẽn yaa n be Kungus commune yaa tẽnsã yiibu sorg ne mogd n be Kungus commune la tõnd sẽn sõda yaa wotone barka ye tɩ b na maan b zone impact yaa woto b seen n sɩng be tɛk sa hal n tɩ tãag Kungusi zĩig baa yembr pa na n pa ye. Tõnd yãb n sɩng bisa goallɛ nunga tʋma bulli n kẽng bõndo zãnd koom yimiugu hal n tol n tɩ pẽneg hal gibare wala b tʋʋmdã sẽn sɩng tɛk sa yaa extension bal n debda. Yãmb yeelame tɩ yaa tẽmsã yo bõe tɩ wa yaa rõogẽ wã bala n yɩ bʋʋr zaabẽ. Yaa tõnd zĩigẽ la porte d'entrée b tũula rõogã yaool n kẽ paam tẽn-kãensã wala la tõnd sẽn yɩ yaa zã yaa tõnd tẽnsã yoobã fãa tũ baa b pʋgl nebã la b yõg nebã ku-sabl koam bee be mogd n koam bee be sorg koam bee be sẽn pʋgl nebã mengã yaa wotone wala. La sẽn yɩ wis wall wotone wã pãn-dãmbã yeelame tɩ wãna. Bon, pãn-dãmbã yaa pãn-dãmbã pãnga complicité la n kɩt b tʋmdẽ wã yaa pãn-dãmbã complicité bare bãmba yeelame tɩ normalement tɩ minna a yaa min Russie yaa Russie minni donc yaa tɩlɛ tɩ tõnd basb tɩ b tʋme b maan extension n ta tõnd n beẽ wã tɩ tõnd me yeele tõnd pa kɩɩs rẽnda yeela dɩ la wĩndg tõnd sebre bala rũndã rũndã b see wa t'a n kɩ tẽngã na n tʋm pa tar sebre la b wa na n wa ne sebrã sebrã yaa kilo ne n lʋng sebre tõnd me yetɩ woto pa sakde baa rũndã rũndã gouvernement bɩ a rũndã tɩ b ra rɩk tẽn-zẽng sebre n tɩ tʋm tẽn-zẽnge tõnd fãa wʋma gom-kãngã donc kɩtame pa tõe n dɩk tẽngã to sebre n tʋg n tʋm tẽngã to ye. Dẽnd yaa sebr sẽn pa yãmb tẽmsã yãmb sõda. Pa tõnd tẽnsã sebre. Sebr sẽn kõt b so tɩ b tõe me wa tʋme. Aye tẽn-kãensã b wa ne sebr ninga n wilg tõnd pipi wã n kɩt tɩ tõnd pa confiance taabã sebrã pa tõnd tẽngã sebre la rẽ kɩ tõnd yetɩ ned pipi yãmb sẽn dat tɩ sɩng yẽsgo ned tall yagb wa fo pa sõm be kelga soabe sẽn wa ne sɩda tɩ sora kell n kẽng tɩrga la baa rũndã autorité nambã tõnd sẽn na n gom be tɩ tõnd da gom sɛb goambe tɩ yaa bãmb autorité nambã sẽn yeel tõnd tɩ yaa bũmb bala tõnd da sʋk sebre tõnd me normalement bũmba fãa tʋ ned pa tẽng pa tõe paam t'a n kell lik woto tɩ sebre pa wĩndge. La wakat kãng yãmb kot yaba. Tõnd kotame tɩ pãn-dãmbã sẽn be zugẽ wã n sek n tʋg n tãag baa président wã ne a gouvernement wã tɩ b wĩndg b bõosba tɩ b maan sugri la tõnd mengã n na zĩ rũndã wã insécurité wã wɛɛngẽ wã yaa tõnd tẽngã la dernier village tẽnsã n be tõnd taoor nin-toog sẽn yit n fãa tũ tõnd pa tõe n yit zagsẽ wã n kẽng 1 kilomètre nin-toog sẽn yit ye. Nebã fãa yik zeme wa wa reel tõndo la tõnd gom rẽndã wã autorité nambã pa kelgd rẽnda ye baa b na n wa daar n yeel tõnd tɩ yaa tɩla tɩ b tʋm tõnd tẽngame daar menga attaque n zĩnd n kʋ ne piig la naase la basd la b wa yeel tõnd ba tɩ yaa tɩla tɩ tõnd bas tɩ b tʋme tõnd zĩ rũndã menga tõnd meng pa tar laafɩ b sẽn wat tõnd tẽngã woto menga tõnd gesame tɩ tõnd tẽngã exposé bala pa mira sã yaa tʋʋmdã da sa y fasi d mim tɩ baa b seen wa fõrs tõnd ne pãng me la bɛɛb seen be kɛɛg n get yãmba tɩ yãmb na wẽneg pãb taab yel-kãngã poorẽ a sa ya sɩda a namsda tõnd hal wɩsgo. Dẽnd yãmb sẽn kot yaa ges manesem zĩ-kãngã. B ges n modge tɩ tʋʋmdã b maan sugri tɩ tʋʋmdã n be zĩ ninga wã a pa segd yɩ pãng ye tẽnsã fãa b yẽsame. Yãmb yãmb datame tɩ b wat b yẽs. Tõnd n pa saka yaa tõnd pa tar zĩ-koodsa we tõnd pa tar zĩ-koodse zĩiga tɩ weoog me n ka be n tõe n yik tɩ koe même 1 kilomètre carré même 1 mètre carré tõnd pa tar zĩiga tɩ sẽn deeg sa pa yẽsga tõnd pa rat ye la seen yẽs yaa tõnd me ra togs bũmb ning tõnd zu-loeesã we b seen tõe n yidg zu-loɛɛga yaa yẽsga pʋgẽ la zu-loɛɛg yidgd we la yẽsga seen pa yẽse. Yaa toogo. Yaa toogo. Barka ra yaa sig n vʋʋs naaba sõore n wa sõsd ne tõndã b gomda ne tõnd bũmb ning sẽn zĩndi sã ne rõog n zaab n daara tɩ pa yɩ naana yʋ wala yaa bãmb province soolem d pʋʋs la barka naaba sẽn wa d goama rog n kõt vẽenemã yɩ barka. Barka. Awo rẽnd ne bãmba d na n pʋʋs yãmba kelgdbã fãa gill kɛpe tɩ d kõta taab sɛka be Wẽnnaam taasg kibe ne moorã saban TV yɩ bark barka.